Kak, ngapa lah ya cowok adiknya senian kata kabar. Hilang terus. Sakit hati adik Kak. Sampai deh, mungkin dia lagi sibuk, lagi capek begawe. Untuk kau tuh lah kan dia begawe Tapi itu. dia tuh sering nian Kak, nak kata kabar. Benci nian, tidak dianggap itu adik nih. Apa masih lemak, cuma ada hati kabar dari cowok kau. Aku nih bingung deh, sakit mah aku kamu-kamuan. Malammu udah sembuh-sembuh. Sakit nian. Lah, kenapa kakak nak bingung? Nah, ini dia. Dia itu. Madu kembang joyo. Banyak khasiatnya. Meningkatkan daya tahan tubuh, sama nafsu makan, dan juga membantu menetralisir asam lambung kakak. Ini ada kemasan besarnya. Bah, kantep juga yang ini entah pala. Cuman masih ada yang lebih sakit dari ini dek. Apa kak? Kaki aku kok pijat dek dari tadi dek. Perasaan nian.